Chair. Mr Chair. The Honourable Minister. Kia ora tātou katoa e te whare. Kia ora tātou e kōrero nei mō te āhuatanga o ngā mate kua pā mai ki a tātou i tēnei rā inā tata nei. Ko ngā mea e kōrerohia ake ana e tēnā e tēnā, ā, ka tangi ake. Mōku ake, ka rere ngā whakaaro ki Tauranga Moana, ki Mauao, ā, ki te āhuatanga ki taku tuakana ki a Matiu, ā, koia tērā i noho nā hei kaihautū mō ngā take ture i roto i Te Whare Wānanga o Waikato, engari he hoa tata. Taku putanga i te koro o Tīpene, ā, noho tahi māua. Nō reira, kua noho wahangū mō te wā, te whakarongo ki ngā kōrero ka mutu I tēnei wā, ka tuku atu au i taku kōrero ki taku hoa, ki taku tuakana me tana whānau. Taihoa ake nei e hoa, ka tae atu ki a koe. Ā, ko tēnei kaupapa mō te reo, koia tētahi kaupapa i ngākau nuitia mai ai e koe i te wā i a koe e takatū ana i te mata o te whenua. Koinei te tangi o te ngākau ki a koe. E moe, e moe, taihoa ake nei, ka tae atu ki a koe. Ā, tēnā, ka hoki mai ki a tātou te hunga ora, tēnā tātou. Tēnā tātou mō te āhuatanga o tā tātou wānanga. He wānanga kai te haere, he kōrero kai te haere, ā, he rerekē te whakaaro a tēnā, tēnā, ā, ka pai, konei te āhuatanga o te wānanga. Nā, hei wāwāhi te āhuatanga o te, o taku karo i ētahi o ngā kōrero, me pēnei rawa te kōrero, ehara tēnei i te mutunga mai, ko te tīmatanga kē mai. Ā, ehara i te mea mā te pire i tōna kotahi tō tātou reo e ora ai. Karekau. Karekau. E, kei te rata atu ki te korero tērā o Pita Paraone me tana kī atu, Ā, tēnā, ki te kore te ngākau e hiahia ki te kōrero Māori ka kore te tangata e kōrero Māori. Ki te kore te tangata e hiahia ki te kōrero Hāmoa, ā, ka kore e kōrero Hāmoa. Nō reira, ko te ngākau tērā ka kawe i tō tātou reo ki tōna taumata. Hāunga tēnei pire, he pepa, he pepa. Engari ko te ngākau, ki te kore te ngākau e hiahia, ā, kāore he take o tērā whāinga. E aroha atu ana ki te kōrero a ētahi, e mea ana, kāore kaha ki te kōrero Māori i roto i tēnei whare. Ha! Inanahi nei, wā tātou kōrero katoa i te reo Māori. Katoa i te reo Māori. He aha i kore ai tēnei rā? Ā, waiho tērā kōrero ki reira. Kei te matatau tātou katoa, karekau, karekau. Ko au tētahi i ako i te reo. Tātou. Nō reira, kia kaua tātou e mataku ki te kōrero i tō tātou reo. Koinei kei te pūtake o tēnei kōrero. E hoa mā, kotahi tau te roa o tēnei kaupapa. Te wā i tae mai au hei Minita, Nāku te kōrero, taihoa, tukuna. Tuatahi, whakakaohia ngā katoatia ngā ngā tono ki te Komiti Whāiti, ki te Komiti Māori. Tīkina mai ngā kōrero, kohikohia, tirohia ngā kōrero o roto. Pēhea e taea ai te titiro ki aua kōrero? Nāku tonu tētahi rōpū i whakakao mai, ki te āta wetewete, ki te āta ruku ki te hōhonutanga o ērā o ngā kōrero. Tērā, tērā kōrero. Ka rua, kaua e titiro noa ake ki ērā tono, haere i te mata o te whenua. I pērā rawa rātou. Kaua ko te wā kotahi, engari e rua ngā hīkoi i te mata o te whenua, ki te whakamātautau i ngā kōrero i whakahokia mai ai ki roto i te pire. Ana, I whakakao anō rā ērā kōrero katoa, ka mutu ka whakatakotohia ki mua i te Komiti Whāiti. Kai te rongo ake au i ētahi kōrero hou e mea ana, ā, me pēnei, me pērā, ha, i roto i ō koutou ringaringa tēnei kaupapa. Kāore au i rongo i tētahi e kī ana, me pēnei, me pērā, engari ko te whakatinanatanga ko tēnei pire. Kai te aro tonu atu ki te āhuatanga o te kupu whakapāha e kōrero ake nei e taku tuahine e Nanaia. Engari i whakamātauria koutou i tērā kōrero. I whakatakotohia e koutou i tērā kōrero ki roto i te komiti whāiti e ai ki tāku i rongo nei inanahi kāore te katoa i whakaae mai. Nō reira, me pēhea e taea ai e tātou te kōkiri i tērā take? Kei te rongo ake i te kōrero, kei te rongo ake i te wairua, kei te rongo ake i te ngako o tērā hiahia. E kore taea te karo, kore taea te karo i tērā hiahia. Engari ko tōna whakatinanatanga, ā, kei reira te raruraru. Kei te rongo ake i te kōrero a te Kelvin Davis nei ki te whakarake, ki te whaka, ā, kia toko ake te hiahia o te motu ki te kōrero Māori. Ā, ka mutu kia āta Kia āta kaute tonu i te hunga kōrero Māori, mā reira ka taea te titiro ki te, ki te pakari rānei, ki te ngoikore rānei o tēnei mea o te kōrero Māori. Ā tēnā, he mahi uaua tērā pēnei i taku kōrero inanahi nei. He uaua, i te mea ko te, ko te tatauranga e kōrerohia ake nei, Ia 4 tau te roa o ngā tatauranga. Nō reira, pēhea e taea ai? He uaua. Engari, koe, Mr Speaker, koinei te tikanga o taku kī atu kia rua ngā, ngā rautaki. Mā reira, he wāhi ki a tāua, pēnei tā te Pita Paraone e kōrero ana, he wāhi ki te Karauna, ā, mā tātou tērā e kōkiri. Nō reira, koinei tētahi karo ki tērā o ngā kōrero. Mā te kupu whakapāha e whakaora ai tō tātou reo, karekau, karekau. Āe, me kōrero mō ngā mamaetanga, kei te tika tērā. Engari, i rongo ake koutou katoa, ki te, ki te Kelvin Davis, ki taku tuahine ki a Nanaia, ki a Adrian anō hoki e mea ana, me acknowledge. Koinei te kōrero i kōrerohia e tēnā e tēnā, me acknowledge. Ana, koinei te acknowledgement e kōrerohia ake nei. He acknowledgement ki te kī atu, āe, i hē te Karauna, āe, kua oti i a ia i roto i ngā kerēme Tiriti te, whaka, te, te, te tuku i tētahi kōrero ki tēnā iwi, ki tēnā iwi, āe, ka ū te kāwanatanga, te wāhi ki a ia, ki te whakapūmau i te āhuatanga o tō tātou reo i roto i ngā whakahaere, ā, haere ake nei. Engari, tōna mutunga, ko te whaka, arā, te wha, arā anō te whakamātautau nui. Āe rānei ka eke ki te taumata e wawatatia ana, e, kāore rānei. I puta te kōrero o te, o te John, John Naylor, John Lomu, John Naylor, ā, pai ki a, ki tana kōrero, he rawe ki tana kōrero, ā, ki au, ā, I whakairi ake te hiahia o te Pākehā, o te ao Pākehā ki te reo Māori. I kōrero ia mō tana mokopuna. He hiahia nōna kia kōrero tana mokopuna i te reo Māori. Koinei te take kua, kua Facebook King tērā, tērā tangata. I roto i ngā whiriwhiringa, ā, i ngā wiki kua hipa ake, i ngā tau kua hipa ake. Ko te mea nui i rangona, ko tana wairua e mea ana, ā, he hiahia nōku ki te ako i te reo Māori. Ā, konei tā tātou e kimi nei i te mata o te whenua. Ā, ka mutu, ka kī mai te Kelvin Davis mō te wāhi ki te katoa o te motu, ko tāku whakautu ki tērā, e hoa mā, kei roto i te pire i tēnei wā, arā, mēnā ka titiro ki te Part One, wāhanga tuatahi, ā, Ira, toru, aha rānei, ā, ko te, ko te whārangi 29 pea. Part 1, 3, bracket 2, ā, page 29, the purpose of the Act is, arā, kei roto tērā. Nā, number 4, an official language of New Zealand, a language valued by the nation. A language valued by the nation. Mā reira, ka taea e au te kī, ā, Ko karo tērā kōrero, ā, kua puta i a Kelvin te tikanga. Ā, e kōrero nei a Pita Paraone mō te āhuatanga o Te Mātāwai. Ā, e ono marama kai moe te aroro kia riro mā tēnā iwi, mā tēnā iwi tāna tāngata e whakarite. Ā, ko kī mai ia, ā, he āhua uaua, ā, tērā momo whāinga pēnei tā taku tuakana a Pēne e kōrero nei, ā, ā, ko ngā rohe, ā, Tāmaki ki, ki, ki runga, ā, ki hea rānei, ā, ko Te Tai Tokerau, ērā momo whiriwhiringa. Ā, ko tāku noa ake, ko te kī atu, waiho mō te toru tau. Kia mutu rā anō te toru tau, ka whaka, ka āta tirohia anōtia, kia kitea mai ai mēnā, ā, i eke te kaupapa nei ki tōna taumata. Ā, kei te rongo ake te hiahia, ā, kia, ā, Kia whai wāhi ngā rohe. Ko tāku e Pita ki a koe, kua tūwhere te kuaha ki te hunga Māori e hiahia ana ki te noho ki taua poari. Kaua ko te hunga e rārangihia ana, kāo, ki te katoa, ko te hunga e whai pānga ana, ā, ki te reo, koia tērā, ko wātea ki a rātou. Mō ngā rauemi, taihoa ake nei, whakarongo ki roto i ngā kōrero mō te, mō te tahua pūtea. Ā, tērā pea he rauemi anō rā kei reira. Engari kāore au te whakaae atu ki tāu e kōrero nā, e, kei te tuku mai tētahi moni i a Pita, ā, kia tukuna atu ki a Hōri. Ā, kāo. E, ehara i te pērā, ā, ko te moni o te, o te hāpori, ka tukuna atu ki roto i ngā ringaringa o te iwi Māori. Ā, mā, i te mea, ko taua āhua anō rā. Engari, he pūtea anō i whakatahangia ki te āwhina i Te Mātāwai i tōna ōrokohanga, kia taea ai e ia te oma i te oma roa. Nō reira, koinei tētahi kōrero ki a koe. Ka mutu, ehara i te mea he nui ngā kōrero me te mōhio anō ki taiho ake nei kia tangi te pere, ā, engari, mō te noho tāone, kai, ehara, kei te rongo ake tērā kōrero, engari, pēnei tāku e kī nei, tau ake nei, whakamātautauria tērā kōrero. Mō te Taraipiunara e kore au e kōrero mō tērā hunga, ā, mō te kore niho, ā, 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 tērā pea. Engari, he aha, ā, nā te Rōpū Reipa tērā, tērā hunga i whakatū. Ā, nō reira, tērā, tērā, mā koutou ērā niho e whakakoikoi, ā, engari, tērā, tērā kōrero. Ā, nō reira, tēnā tātou mō te āhuatanga o ā tātou kōrero, kia ora tātou. Me kia.